Yangthuisa kaholi, Varivarāwui kaholi. Yangthuisa kaholi, Varivarāwui kaholi. Sokhamiwui kahor akha atung eina tāmi. Avāvawui leikashi chi Khristawuili hormi. Yangthuisa kaholi, Varivarāwui kaholi. Yangthuisa kaholi, Varivarāwui kaholi. Aja tarik 19 July 2020, Sunday, hili building akhali, apam akhali makazip ngarumlarsai chilala, online kala line wui through eina sokhami atam sākhavai ngarumserda khalei saikorali ringkaphā ringkaluiwui salām chipunluishitda lei. Program hi mahaophokranglakha ina kathara tui akha pāshokngai. Second Corinthians eina Matthew wui eina. Ithum khalatta sot masāolui kaji thāhaola, maningakha kaikhana kasā thāda mi khangateiwui eina hāngchithei khamiwui chithi khuiphunglaga rālu kajila, maningakha nawui eina khuiphunglaga zatlu kajila, nathum hiya mi kachivana pākhui kapai kala theikhui kapai ithumwui ningli kapisang kahai chithi kathāna. Lairik hi Khristana kapisanglaga ithumna chiphunna kaji chitheilu. Hi lungphekli muk eina kapi kahai maningmana, kha kharinga Varewui manglā eina wuklungli kapi kahaina. Nathum apuk apakvawui kahorna, kaphungtungli sākā kahai keinung chi mathumhaipaimana, nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu, chithākha athumna nawui kaphā otsak chi theilaga kazingramli khaleiya Navāli masot chikatra. Aja program hi mathang mathang zattāluishitsa. Ajawui matuimi hi ishiwui khayākashiya ithumwui Pastor Reverend Ramyon Jatona matuimira. Thanmi Wonchipem kapai ina nganingmida lei. Haokaphok laali KKL number 14 hi sāngarumra. Haokaphok seihā hi ina sāmiluishitra. Ashangva seihā hi Uncle Yaomuiya Rukuina rākhuimira. Paokaphā hi matuimi. Kakup laali 246 hi sāngarumra. Kakup seihā hi ishiwui pastor na khuimiluishitra. Arui ithum saikorana ngarumda haokaphok laali KKL number 14 hi sāngarumsesa. Varena nali hodalei, morei otli leishichingrala, zingkum nayong thuimamana, nawui manglā pichingrala. Vare hodalei, nali holi. Arui hodalei, morei kaphungbing sharā. Ithum saikora kui mashun zangda seihā sangmuse. Lukhamashan leikashina pemtingkahai Kasā Akhava Vare, nawui mangāli rāluishitda rimeithuida zimiksho hiwui vang ningshida masotmi. Okathuiwui Vare khangachee khangachamna maram sāda mangarumrar sāi chilala, nawui building li vāda khokkha sāda makhorumrar sāi chilala, nawui leikashi chi Avāvara, Tangkhulnao ithum katongkhali sokhami tāshungmida thangthangwui, Avāvara, hapta haptawui nawui thangthangwui sokhami kashak kazā chi mizāmi ngarumda aja zimikshola hithāda nawui mangāli rāluishitda kazip ngarumkhavai atam samphang khangasak zimiksho khaksui khamiwui vang Jishu Khristawui ming singda rimeithuida ningshida masotmiluishitdalei. Kala Avāvara, aruila nawui mangāli khorum ngarumkida kala kathara tui thangwui thangkhawui zat phazā ngarumkida rāzangluikahai saikora ithumli Avāvara nawui sokhami chi vāshungmida nawui Manglā Katharawui thangmet chi khamong shomida Avāvara phaptākhuida thangkhawui khongkhai khuizā ngarumluishitke. Nawui sokhami chi program hi tungli ngarummiluishitda sharuk khuikida khalei katongkhali nawui leikashi china chichumi singmida mathang mathang singtā ngarumkhavai vang Jishu Khrista nawui mangāli horsangluikahaine. Nana rāzangda kakup eina tangda ngasomiluishitlu. Jishu ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Ara ashangva seihā hi Uncle Yaomaya Rukuili chihamdalei, chiwui thili paokaphā hi ishiwui Pastor Ramion Jajona awui atam hi rākhuimiranu mathang mathang. Ashangva seihā, ithum saikorana ngarumda sāpaimeikhavai vang, point tharuk mihaidalei hili, point khare china ningkashi masot chikat point na. Khare sāda, Varivarawui lukhamashan mangā eina samphangda khalei atam kala mirin hiwui vang ningkashi misa. Chi plus point na, masot khami point. Ara ithum seihā kasā point pana, shimkhur mibing apam ngatei ngateida leiserda khalei athum saikorali ithum chiwui vang seihā sāmisa. Yurwui shongza kala aya chonthang shokkahaiya otshot chiwui vang, maon sāthuikahai athumwui vang, shimkhurwui vang seihā sāmisa. Kakhanang kakazā mibingwui vang seihā sāmisa. Corona COVID-19 kazāt hi Varena lumashanmida thaklāk eina khuithuimikhavai seihā sāsa. Khanaowa sāda kachichā khalattawui vang, phasārin manglārinwui vang ithum saikora seihā sāsa. Khayākhi eina nganingkāsākha seihā sāsa. Khangachang akhon shokta seihā sāsa, chiwui furormi khangachang chi ina sāmina. Seihā sāsa. Ithum saikorali nganao khamiya leikhamataiya Proho Ishāmei. Proho, nana ithumli kayākha lumashanmi khala. Proho, hiyākha chotta khaleiya, hiyākha zakashiya, kazāt zakashiya apam hili okathui saikorali raikhon raikhonna Proho pemting eina khalei atam hitharan, Proho nana ithumli hikathā apam hili, Proho nali masot chikat nali khorumkhavai seihā sākhangarum atam samkaphangwui vangna, Proho nali ningshida masot chikatra Proho. Proho nana mangachonmiakha ithumna khikha sārarmana. Chieina Proho nana rāzangmida ajawui Proho worship hi nana thanmida, ithumna sāda khaleiya, vāda khalei seihā saikora hi nana ngachonmilu da chiwui vang seihā kasāna. Proho nana ngachonmilu, nawui ngachon mazangakha, nawui angachangwui khayi chili ithumna mangasāmakha, pangshap maleimana. Okathui achikun mati vāshungda, hiyākha kachot, kakhanang kakazā, chakshilāk kahaiya kazāt kharā atam chila nila, Proho nana ithumli lumashanmida, kanmida, hikathā khamathā ngathor, chingnan khamathāwui alungli pheikāsang ngasaklaga, Proho nana ithumli ringkhangasak chiwui vang, khak suikhangasak chiwui vang, Proho nali ningshira malarmana. Proho nali ningshishihai. Kala Proho, okathui hili ithumna okthuihaokida, ithumna kasā eina kha mapampaithuikida, ot kasā, duty kasā kala office kavā, preiva eina gahara, nao eina avava, nao eina avāva, ngatei ngateida pamngarok sārala, Proho hikathā kazātwui wukkhanang eina, wukkhananglāk sārala, Proho nana ithumli thanmi yangmida, atam kachida nawui angchangwui khui chili ithumli ngasāmkhui ngasakmilu, kala kazātwui eina ithumli makānmilu da chiwui vangna seihā kasāna. Kala Proho, iwui shongza, Proho zatda khalei hili laimi akha sāhaokida, Proho, aya chon thangcham shokkahaiya Arunachal li maon sāthuikahaiya athumwui shimkhur chili, Proho nana sāzanmida, Proho kakhanangli kakhanang mangshom ngasakra, Proho seihā kasāwui pangshap eina, kala nana athumli phākhameiya avāva chi sāmida, avava sāmida, thikahaiya maon sāthuikahaiya shimkhur chili nana ngachonmilu da hiwui vang seihā kasāna. Kala Proho, atam hitharan mi kachungkha iwui shirongwui member wui alungli eina tangda, kakhanang kakazā kachungkha leidalei. Kha kakhanang kazāra da hospital li vārala, kazāt ayur zakkashiwui vang, khaleiwui vang eina ngahākada chotlāk eina leida khaleiya kakhanang kakazā kachungkha khalei hili Proho, nana Proho, athumli raimilu, nana nawui kathar Bible li hānghai, mangacheelu, I nawui Varena, nali iwui pāngthei, iwui yāpāng eina sāzanmida, nali raimira da kahāng chi, Proho ithum saikorana okathui hili masili mangalakpaimana. Khak masuila mapampaimana. Kha masili zatda khalei kazāt ayur hiwui vang, Proho, ithum ngachilāk eina leida khalei atam hitharan, Proho nana nawui angchangwui khui, Prohowui angchangwui khui chi ngasāmkhui ngasakmilu. Kala Proho, COVID-19 corona hi nana lumashanmida, thaklāk eina hiwui kazāt hiwui ngahākahai pangshap, kala kazāt hi nana shimānmida, Proho, nava khikha masākashap maleilākmana, nana sāshaptupai. Seihā kasā eina nana vānmilākra da ithum saikorana akhon shokta seihā sāhaira. Kala Proho, naomeithuida i khalatta khi sāshap khala, i khalatta i makhaomeilaga, i matharmeilaga, miwui vang seihā masāshangdamana. Kha thālala, khangachāna morei kaphunga ithumwui seihā nana khuisangmida, arui kona kahaina vaokahai ithum saikorali nawui kathar pam chi shākha khuisangmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming sing eina Avāva pamli shākhada khuisangmilu. Amen. Arui ngathorla ithum saikorali Varivarana kaphā atam mida, hithāda seihā sākhangarum, laa sākhangarum atam samkaphangwui vang Varivarali ningkashi masotmisei. Aja okathuili shokda khalei saikora hi ithumna theiya, malung kharinga shimkhur tarākha leidalei, wukkhanang zarui katā tarākha leidalei. Kha thāsai jilala, Varivarana ithum saikorali hithāda kaphā atam mida, ithum zimiksho akha mataisang khangasak, Varivarawui sokhami samkaphang kaji hi aman saklāk kahaiyana kaji khuida Varivarali ningkashi misei. Arui ngathor ina shilāk eina John wui chapter 9 hi pāngarumda, kala hi text hi pāngarumlaga ithum machukngarumkhavai sāsei. Ina pāshoka. John wui kapi kasang 9 tuizā 1 wui eina 12 eina thāda pāshoka. Jishuna rākhamakhan tharan, kapharāwui eina mik khangapeo akha thei. Sākhangathābingna ngahāna, Ojā, mik ngapeoda kapharā chi khipāwui morei khala? Awui ka avāvawui morei khala? Jishuna ngahānkāya, awui mik khangapeo chi awui moreiwui vang maningmana, ava awui moreiwui vangla maningmana, kha Varivarawui pangshap awui eina theingasak khavaina. Ngashun horda leilaga ili kashiratta ot chi nathum sāphalungra. Ngayā kharā tharan khipānakha masārarmana. I okathuili leilaga eina tangda ina okathuiwui kahorna. Chi hānghailaga Jishuna ngaleili machora masotsangda ngalei chi manatkhuilaga mipā chiwui mikli neomi. Kala hānga, Siloam hiwui kakhalatta chihokhavā kachina. Rukhongli apheohaolu. Chieina ana pheotāhailaga mik theida ungrāsai. Awui theisābing kala ali rida theikasābingna ngahāna, mipā hi kayāngli pokapama chi maningmala? Kaikhana chipāna da hānga. Kha kaikhana maningmana, aja khangaruina da hānga. Chieina ana hānga, I chipā chilāka. Kathāda namik kathei samphanghaokhala da athumna ngahāna. Ana ngahānkāya, Jishu kaho china imikli leipā kateokha neomilaga Siloam rukhongli apheotālu da hānga. Chieina ina vālaga pheotā khaleoda theihaowa. A kali leikhala da athumna ngahāna, kha ana matheimana jihaowa. Seihā sāsa. Proho, ithumli khayangtāmilu. Nawui naongarābingwui malung kharing, wukkhanang, ringkaphā ringkashi katheiya chi Varivara namanga. Nawui naomayara Proho Jishu Khristana okathuili hunnakha rāokthuida leilaga, mik khangapeowa mipāli samkaphangwui, raikhamiwui sokkahaiya khararchan hi ithum pheingarumkhavai Proho nawui lukhamashan kapona. Naraoli kharā tamchitheimilu. Nganākhavai rākazipda khalei kala mibing saikorali Varivara nana somilu. Chithāda sāda nawui tui china ithumli matuimida, ithumwui mirinlila Proho sokhami samphangra kaji shitkasang kachihān leida, Proholi yangkāda seihā kasāna. Amen. John wui chapter 9 hi ithumna pākhayang atam tharan, Jishuna rākhamakhan tharan da haophoka. Tuizā hi chieina John wui chapter 8 li pākhayang atam tharan, khorumshimwui eina ngathumda shoka da hānga. Jishu Khristana sākahai matakhak kahai saikora chi mibingna katheiwui vang eina, ali rekkharek khavai, kachot zangmi khavai, kala chimang maningla sāthat khavai eina tangda, athumna rekkharekwui vang eina, khorumshimwui eina chiakha, mashoilākla Jerusalemwui eina kashoklapai kaji hi Bible kathemabingna chi kahāngna, kala hi mashungda leira. Khiwuivang khala jilaga chiwui eina shoklaga rākhamakhan atam tharan, Jerusalemwui ngalem chili mik khangapeowa mi akha pamsai. Hi kathāda rāpamhaokhala jilaga khangachā pokazata mibing hi aja ithumnala theida leira, church kakha church wui kayāngli kapam tarākha leidalei. Temple li vākha, kala khangatei khorumkhavai shimli vākha, athumna chili pam. Khiwuivang khala jilaga, rākazipda khalei, kala hili seihā rāsāda khalei mibing hiva, Varivarali katheiya mibingna, kala chihaoda athumna kapo chi samphangra kajiwui expectation eina chili vākapam tarākha leipapama. Chiwui vang eina mik khangapeowa mipā chila chili pama da hānga. Chi theikhuida, Jishu Khristawui sākhangathabingna khangahān chi khikhala jilaga, hi awui morei ka, kala avāvawui morei khala, avawui morei khala da ngahāna. Kapharāwui eina mikhangpeona kaji hi Bible li makapisanghaisāmana. Kha sākhangathābingna kachiwui eina theikhala athumna ngahānhaira sāakha kathākhala matheimana. Kha kapharāwui eina mikhangpeo hi avāvawui morei kha, avawui morei kha, kala akhalattawui morei khala da khangahān eina Jishuna ngahānkāya hi shimkhur avāvawui moreila maningmana, kala akhalattawui moreila maningmana. Hi Varivarāwui tekhamatei phongshok khavai ithumli opportunity khamina kaji hi Jishuna chi ngahānkakāna. Sākhangathābingna hi khiwuivang ngahānkāhaokhala jilaga, ithum saikorana Old Testament li pākhayang atam tharan, avāvana morei sākahai chiwuivang naoli tāya kaji hi tarākha kapikahai ithumna samphang papama. Kala chimang maningla, ithumna thukmeikharda khararchan hi ithumna pākhayang atam tharan, Jihudibingwui shitkasangli kathākhala jilaga, pre-existence of the soul hoda, mikumowui manglā hi okathuili, mikumo hi mapharāranglaga manglā hi leipinghaida sāya. Manglā leipingkahaiya china khikhala jilaga athumna kaphā ot sāakha, kala kaphā chi sāakha kaphā chiwui sāman samphangra. Chakshi sāakha chakshi chiwui athishurda shokra kajiwui Jihudibingwui, Hellenistic Jihudinaobingwui concept li chi leihaoda athumna chila khangahānna. Thākha awui moreilila naowaida leilaga pharākakhuiya chili wuklungli kathāda morei sāpaiki da sāpaila kajiwui question tarākha kasāna. Kha athumna hāngda khaleiva matailāk eina hi Greek wui philosophy na. Mikumowui mirin okathuili mapharāranglaga manglā hi leipinghaida sāya. Manglā china ana makaphā kasāwui vang eina akhalattana chithāda rāshokpaiya kaji akha. Kakhaneli, avāvana morei sākahai chiwui vang eina chithāda rāshokpaiya da hānga. Arui ngathor ina hi thuklāk eina avāvana morei kasāwui vang eina naona hithāda pharāya kajiwui maramli ithum kala ina hāngki kaji maningmana. Kha Jishuli ngahānda khaleiya kala sākhangathābingna otshot hili Jishuna kathāda response sākhala jilaga, ana kahāng chi khikhala jilaga, hi khipākhawui morei maningmana. Kha Varivarāwui mangāli hi Varivarāwui tekhamatei phongshok khavai kasāna. Ili okathuili chihokharā hi, ithumna horda leilaga, matamāngranglaga sāki kaji ot chi khikhala jilaga, Varivarāwui tekhamatei phongshok hina kaji hi ana ngahānkakāna. Kachangchangda, Jishuna chi hāngkahaiwui thili, ana kahāng chi khikhala jilaga, ana hāngluishita. Kathāda hāngkhala jilaga, awui machori chi ngaleili masotda mikli neomilaga, Siloam rikhongli vāda pheotāhaolu. Mi khangapeo mipā chili latluida aphei eina apam chili vālaga, na mai mataptāhaolu kaji hi sākhangathābingwui ningli khangahān kachungkha sāpai. Khiwuivang khala jilaga amik matheilaga kathāda zatpairakhala. Jishu Khristana hāngda khalei hiva, ithumna mikumo ithumwui mirinli kharai khavān samkaphang kaji hi, ithum obedience mang maningmana, kahāng khanganā mang maningmana, ithumwui shitkasang changa. Mipā china ina raimilu da arui kahāngda, nana kathāda ili ngalei machori, amai amikli neomihailaga Siloam rikhongli vāda apheotālu kaji hi question sāpaiya. Kha mipā china khikha mangahānkāla lāksāda chili vāhaowa. Aja okathuili aja ithumna ringda khalei mirin hi kakhanang kachot tarākha leidalei. Ya. Ithum khalattawui shimkhurwui problem, naongarāwui problem, okathuili shokda khalei saikora hi ngaheo yanglaga, mo ithumna arang shungda khalei saikora problem hi mavānluilāk kaji thāda ithum ningli phaninga. Kala hi ithumna seihā sāchingda khalei aja matailāk eina arui ngathorli ithumna seihā sāya. Matailāk eina COVID-19 kazāt hi Varivarā nana mayāmiakha thakta khuithuimihaolu. Nawui naongarābing chothaira, kathi kazar pemhaira, malung kharing wuk kakhanangna pemhaira da seihā kasā. Ithumna kapo hi ithum onna. Kha shokngasakki kaji Varivarāna. Ithumna kapo saikora hi chimang maningmana, iwui mirinli kakahao, nawui mirinli kakahao saikora hi kapo saikora Varivarāna ngahānkāmiki kajila maningmana. Khiwuivang khala jilaga Varivarāna chikathā situation wui eina, kakhanang kachotwui eina, ithumli phungshap khavai, ana pangshap mataisang khangasak hi, chi matailāk eina sokhami akhana da, ithumna chipā chi sankhuiki kajina. Aja ithumwui kachot hiwui alung hili, ithumna mirin hithāda ngashungda khalei, chotda khalei atam hitharan, Varivarāli yangkāda, ithum Varivarāli complain kasā maningla, Varivarāwui mangāli ithumwui shitkasang thukmeikharda machuklaga, hikathā kakhanang kachot atamli, ithumwui shitkasang kathāda mataisangrakhala kaji hi, Varivarāna kahāng chi khikhala jilaga, tuingashit chiya khikhala jilaga, ot saikora kapo chi ungshungmira kaji maningmana, raimira kajila maningmana, kha thālala ina nali machihomara kaji Varivarāna ngashitmikahai tuina. Aja ithumwui mirinli kakhanang kachot samphang sālala, Varivarāna ili ngasomida lei, Varivarāna ili machihomana kaji, ithumwui ningli chi khaleiwui ringkaphā khamathān kachungkha ithumli pangshap mataisangngasaka. Mi khangapeo mipā chi atam kasāngkha chothaira, khananghaira kaji Jishuna theiya. Kala chimang maningla mili pokazā, kapo maningla awui mirinli ringkhavai makhaleiya mi khangapeo mipā chi atam kasāngkha Jerusalemwui ngavei chili pokapam chi Jishuna theida, ana kahāng chi chiwui vangna. Varivarāwui tekhamatei kathāda sāra khala jilaga, ana machori ngaleili mik neomilaga, vālu Siloam rikhongli vāda apheo tāhaolu. Aphei eina zatki kaji songzana, karan katā khala kaji hi i matheimana. Kha hi mi khangapeopā china heng sāda Varivarāwui tui kahāng nganāda ana chili vāya. Amai matap tākhuida, a chi mi kathei samphanghaowa da hānga. Siloam kaji hi rikhong kaji, hiwui, hili khamataiya ithumna theiki kaji akhava khikhala jilaga, atam akhali hi 1715 kala 687 BC li awunga Hezekiahna khamung atam tharan, Assyriawui awunga sākasā mipā china Jerusalemli rai rātākhavai khangarān sāhaira kaji hi ana thei. Ana chi kathāda theikhala jilaga, pao chi sākhuida, Assyriawui awungapā china Gennesaret hoda ana Gihon kaho apam chiwui ngaleili shokda khalei tara chi chithingmikhavai awunga china kasāna. Tara chithingmikhuida Jerusalemli pamda khalei mibing chi tara mangkhavai maleimada kathi kasarla shokpai kaji hi Assyria awungana chi plan kasāna. Pao chi sākhuida Hezekiah kaho awungapā, Varivarāli katheiya mina, awungana, ana hi masāpaimara jihaoda, Gihon Spring kaho apam chiwui eina tara chi ana khuishoklaga, Jerusalemli ana tunnel semlaga tara chi khuirālaga chili longtā ngasaka. Kala chili arui rāshungda mibingna Hezekiah Tunnel da shichinda lei. Chili khuisang kahaiya tara chili, Israelnaobing chili tara chi samphanghaoda athumwui mirin ringkaphā kachungkha samphanga. Israelnaobingna tara samphangda khalei hi, Jishu Khrista akhalattawui atam chili, mi khangapeo mipā chili, chili chihovālaga, amai ngatapkhuilu da hāngda khalei khiwui vangkhala jilaga, Israelnaobingwui mirinli thikhavai, kala thihaoki kajiwui condition khalei atam tharan, tara samphangda mibingna kharing samkaphang thāda, okathuili ina kharā hi, ina okathuiwui kahorna, kala chimang maningla ina kharinga tarana kaji hi ana chili chitheikhavai ana kasāna. Kachangchangda mipā china vālaga mai vāmatap chieina a mi kathei samphanghaowa da hānga. Ithum saikora, ithumna shitsangda khalei Varivarā, kala aja ithumna khorumda khalei Varivarā hi, okathuiwui kahorna, kala okathuiwui kharinga tarana kaji hi, Jishu Khrista akhalatta chitheipaikhavai, kala mibingli tamchitheikhavai ana chi kasāna. Mi khangapeo mipā chili, chili chihokhavāwui maram chi khikhala jilaga, nana mai matapki kaji tara chi kachiwuikhala jilaga kharinga tarana, chi i kathāna. Kala Jerusalemnaobing, Israelnaobingna chitheikhavai ana chi kasāna da hānga. Aja ithumwui mirinli china, aja ithumna ringda khalei mirin, mirinwui katung kakā, ringkaphā ringkashi tarākha leisālala, Varivarā kaho chili ithumna khorumhaoda, i okathuiwui kahorna da ana hāngda khalei, Varivarāwui mangāli ithumna khayang atam tharan, ithumna matheikharar kathuk katui kachungkha ithumna kathei samphanga. Varivarāli yangkakā atam tharan, ina matheikharar iwui morei kachungkha phākakhui, kala machukkakhui, ina sāyon kahai saikora phaningkakhui hi ithumwui mirinli samphanga. Tangkhamangli kazatbingna shongfa mathāda makathei thāda, Varivarā akhalattana awui naomayara Proho Khristana okathuili kharā atam tharan, i okathuiwui kahorna da ana claim rāsāda khalei hi, mipā chiwui context eina, mi khangapeo mipā china shongfa kali zatra khala da makatheiya mipā chiwui vangva Jishu Khrista okathuili kharā hi kachangkhat hi okathuiwui kahorna kaji hi ana bhap katāna. Chi honkamaina ithumwui mirinli, na khalattali, i khalattawui mirinli mik theisālala, ithumna hi chi theisālala, Varivarāwui mangāli, Varivarāli matheiakha ithumwui mirin hi mi khangapeo thāda, aja ithumwui mirinli ringchingda lei. Jishu Khristali yangkāakha ithumwui mirin chi kachangkhat Jishu Khristawui kahor theithang hon, ithumna sāyon kahai, sālang kahai saikorala phaningkakhui kaji hi ithum Varivarāna ithumli kahor kachithei chi chiwui vangna. Ina lairik akha pāyanglaga Soren Kierkegaard hoda phaolāk kahaiya Danish wui scholar, philosopher na, kala ava theology la katamnaona. Ana kahāng, Vareshiwui mirin hi kathākhala jilaga, ithum khanukshong kapai unglaga ringki kaji maningmana, kha mangāshong ithum yanglaga ringki kajina. Da, mangāshong yanglaga ringki kajina. Khanukshong ngarei unglaga, Varivarāli ningmaongda, Kala Varivarali ithumna khayang atam tharan, iya da khanukshong ngarei unglaga, ithum chikathāwui mirin chi ringkhavai maningla, Varivarana ithumli hokakhui hiva, mangā shong yangvālaga mirin ringki kachina kaji hi Soren Kierkegaard na kahāng akha lei. Chi honkam eina arui pung atam hitharan, ithumna mi khangapeo mipā chiwui khararchan pākhayang atam tharan, sākhangathabingna kahāng chi khikhala jilaga, athumna mangā shong mayangla khanukshong ngarei unglaga athumna kahāng chi, hi mipā hi avāvawui, kala avavawui morei kakhi khala kaji, ana ngahānda khalei hi, athumwui mirinli khanukshong yangungna, mangā shong mayangvāmana. Jishu Khristana kahāng maningmana, malaihaolu. Avāvawui moreila maningmana, kala khangateila maninglākmana sai. Ithumna yangki kaji chi khikhala jilaga, mangā shong yangvāki kachina, kala Proho Jishu Khristana kathāda mirinli, na mangā shong yangvālaga mirin ringki kachina. Chihaoda, mipā chi, mi khangapeo mipā chili, nashāva nashāvāna morei sākahai khi lei, nana morei sākahai khi lei da khanukshong phāki kachi maningmana. Chiwui vang eina na ngakarthuilu, na sālam rikhongla vāda mai mataptaolu kachi, Vareshi mirin hiva mangā shong muikhavaiya Vareshina, aja ithumwui mirinli. Hithāda pamching machimara, kala ithumna ningmaongda khalei saikora hithāda phungching machimara. Kala ithumna makathei saikora chi ningmaonglāk eina pamching machimara. Varivarawui mangāli ithum mangā shong yangvālaga, Varivarana ili khi sāngasakngai khala kaji hi phāda mirin kharing kaho chi ithumwui otna. Chiwui vang eina mi khangapeo mipā china, avāvana morei sākahai kha avavana morei kasāwui vang, a khalatta morei khala da mina ngahānsālala, a khanukshong mangarei ungmana. Mangā shong vāda, mi matheilala, Jishu Khristana kakaso chi ila sākina da vāda, sālam rikhongla vāda mai matap chieina, awui mi kathei samphanghaowa. Aja ithumwui mirin, na kachida mirinli ringda lei khala kaji matheimana. Iwui mirin aja ina ringda khalei, struggle sāda khalei saikora ina thei. Kala na khalattana thei. Kha Varivarana kahāng, ngakarthuilu, zatulu. Na kathei samphangra kaji Varivarawui kakaso tuina. Aja ithum mirin Varivarali yangkāda, Varivarali phāda, ithum mirin ngakarthuida mirin zatkhavai sāsa. Okathuiwui rat khamarat, okathui malung kharing tarākhana ithumli kuinamda ringsālala, hina okathui hili ithumna ringda khalei saikora hi permanent maningmana, leichingki kachi maningmana. Aja chotda khalei akha maringphāra, aja chāra katā akha khamanu samphangra. Aja ithumna malung ringda kayāng mashokpaila pamda khalei hi akha makayāng shokhaora. Leida khalei saikora hi permanent maningmana. Aja ina ringda khalei mirin hila katang makhavai mirin maningmana. I thangkha mathangkha ila kānthuihaora. Kha ina ringchingki kaji chi khikhala jilaga, Proho Jishu Khristawui kahor chi, i okathuiwui kahorna da ana claim rākasā, Jishu Khristana sāchithei kahai, ringchithei kahai mirin chili yangkāda, Varivarawui kahor lungli kazanga mi saikora chi, Varivarawui sokhami samphangki kachina. Mi khangapeo mipā, mi katheilaga shimli unghaira. Ithumwui mirinla aja kathāda mirin ringda lei khala kaji machuksa. Matailāk eina John wui chapter 9, 13 chiwui azing eina pāda shumakha, mikumo ithumwui mirinli makaphā kaho chi tarākha chili theikahai leida. Mi theikahaiva chili, yarui sangwui iya ringphānāya atam kasāngkha, mi matheila leikasā chi, na phānāhaira da hāngki kaji pā chi hailāklaga, kachangkhat mi khangapeo mipā china lākla, nali kathāda raimi, khi zimikshola raimi, Sabbath zimiksho raimipaila kaji, Phariseebingna tarākha question kasā chi, mikumo ithumwui concern hi marakhaleiva nguida sāthuikahai kachungkhala leipapam. Jishu Khristawui mangāli Sabbath kahona maningmana. Mirinli aman kasak chi khikhala jilaga, mi akhali ringkhangasaka mirin, mik theikhangasak, mikumowui kakhalat leida mirin ringkhangasak hi Jishu Khrista hiya chiwui vang eina okathuili kharāna. Kha mi kaikhana chili ningmaonglāk eina question khangahān kachungkhala ngahānpapama. Ithum saikora, arui ngathor Bible text chi pāyanglaga, ithumwui mirinli Varivarana sākahai saikora chiwui vang ithum ningkashi misa, masotmisa, kala aruila Varivarana kaphā ot tarākha sāmiki kaji leida lei. Ithumna Varivarali yangkāda phāda leiakha, ithum chikathāwui mirin, kakahao mirin chi ringkhavai sāsa. Kathāda rāshokhao, khiwui vang eina hithāla kaji hi ithum chipāna khamataiya maningmana, kha Varivarana kakaso chi khilākkhala, Varivarana ili raimikhavai ana apong chikāmida khalei hi khikhala, mi khangapeo kaji hi mikmang maningla, iwui ningwui kachot, wuk kakhanang, malung kharing, chāra katā tarākha leisālala, arui ngathor Proho Jishu Khristana okathuili kharā hi chikathāwui vang raimikhavai kharāna. Ithum saikora Varivarali hamsangda mirin ringkhavai sāsa. Mi khangapeo mipā mik theilaga aringphālāk eina shimli hanunghaira. Ithumwui mirinlila chikathā mirin chi samphangkhavai Varivarali ngakaoda seihā sāda mirin songzangkhuikhavai sāsa. Latluida ishi khayākashiya ojāli ningshimiluishitdalei. Thangthang WhatsApp li Bible text kala matuikhami mang machila, hapta kachidala church wui yaonao katongkhali mavātlākla kathara tui eina mizāmiching kajiwui vang ningkashi phongshokluishitdalei. Ara khangachang vak mai ngareivāluishitta ithum katongkhana KKL number 246 hi sāngarumsei kala chiwui thili ina kakup kala lan kachikatwui seihā hi ishiwui pastor li chihānluishitdalei. Seihā masāranglaga aja haptali samkaphā ngalan huna kachitheike. Tithes li 24,500, thanks li 2,000, mission li 1,500, offering li 440. Katonga kazirumlaga 28,440 hi samkaphāne. Seihā sāse. Varivara khangazana narao ithumwui mirin saikora hi nana katheine. Nawui mangāli khipākha kakashung maleikazangmane. Mashungda ringngailala maringkharar tarākha leiye. Kha Prohona manglā china ithumli tamchitheimida, nawui kahor chi ithumli rāshungngasakmida, aja rāshungda ringda khalei mirin hiwui vang ningshi. Okathuina hiyākha khangachee khangacham, malung kharing mirin reisālala, Prohona ithumli horkahai maleilākla, aja rāshungda Prohona ithumli tamchitheimida ringngasakkahai mirin saikora hiwui vang ningshi. Matailāk eina ithum khokkha sāda pammakhali mangachipra sālala, Prohowui lukhamashan leikashi saikorali vāshungda, khanang haira, kazā haira, chot haira kachi maleilākla, Varivarana mangāli ringda khalei mirin saikora chiva ningshi. Nana ithumli thanmilu kala mayonmilu. Nali phāda mirin mashungda ringthei khavai tamchitheimilu. Ithum mi khangapeo mi thāda maringla, Proho, ithum khayon khamāng phaningkhuida, mathāmeida kashungmeida mirin ringkhavaila Proho nana ithumli, nawui manglā china ithumli ngachonmilu. Ithum hapta pongchongrida kachāwui ringkhavai ithum ot sāda, Proho, samkaphang alan saikora hi Varivarana khamina da mangathumlākla, shimkhurna, miphuna, ningtonglāk eina rāchigatda khalei lan saikora hi Proho nana kakhuimilu. Miphu shimkhur kachiwui leila Varivara nawui lukhamashan leikashi tāshungmida, khamiwui ringkaphā sokhami chi atam kachida samphang ngasakmilu. O tharkhamatheng kasā Akhava Varivara, hikathā ringphālāk kahaiya nali khokharum zimiksho marāshungranglaga eina tangda, khipākhalikha yuikashi yangkashi hapkakhano maleiaranu. Varivarawui sokhami samphangda next hapta lila ithum saikorali nali masotmiluishit khavai ithumli zimiksho chi ithumli rāshung ngasakmilu. Tekhamatei khangam khara saikora chi Varivara nawui sāra, nawui ming singda seihā kasā eina, nawui naongarā ithum saikoralila chingri kahai sokhami chi leimichinglu. Amen.